Dobry dzień wszystkim szkolnym kasiewścigłego języka. Doch jest sobota, więc i familiom szkolnych dobry dzień, lubetnikom szkolnych, dyrektorom szkołów, samorządowcom, a też wszystkim personom z niepublicznych szkołów i wszystkich młodych, jacy mają wpływ na to, co od strony rządu z Kasiewściem w szkole się dzieje. Dobry dzień wszystkim. Szkolny to słowo mydzi so wielką moc, bo moc je w szkolnych, jaci są na tej zale, jaci uciele przódę i jaci będą uciec w przyntnoce. Bo to wedbelny robota szkolnikła za nelege cie i wiaci fernie kasie bizna przetrwy. Cie za 50 lat będziemy gdyle kasie biznie jakłe wspominkły tak jak dziś starkłewie wspominają swoją robotę w polu. Cie będziemy gdyle kasie biznie jakłe językłe wielamowściem, wiemy, że to język regionalny, gdzie podejmane są rozmaite inicjatywy, co by ten język przetrwał, bo mykły 25 użytkowników. Gdzie w pierwszej ridze stoją kły polskiego języka w pomorskim województwie, doma, we wsi i w miejsce, będzie so gdało po kasiepsku. Wyźny je to, co było przódę, dla te wyrt przebyciec lecile wydarzeniów. 150 lat przódę, pierwsza gramatyka kasiewścigłe Floriano-Cejnowe. 44 lata przódę, po 100 lat emisji świata kasiewsko-pomorskiego zrzeszenie było wprowadzenie kasiewścigłego języka do szkołów. 25 lat przódę, pierwsi uczbownicy, własne Danute Pioch, książci pomocniczy, bobrowścigłe, piatchowścigłe, a też uczymy sobie po kasiewsku cybulścigłe i wosiak slewa. 10 lat przódę kasiewsku etnofilologia, a dzisiejszy 24 tysiące uczniów, 400 szkołów i 400 szkolnych. Liczba gdają są mi za se, Kasiebi znajdzie w cyk na wiżawę. Ale to nie liczba są my ważniejsi. Jeś ważniejsze je to, co je przed nami i za tym metody są przeszle. By współmyśleć, radzeć, debatować i dziejać później na rzecz kasiewścigłego języka. By ci, co nie będą znale kasiewścigłego języka, mogli powiedzieć tych, co gdają po kasiewsku, jo, ten gdy z wysoka. I to będzie po kasiewsku, bo kasiebizna wysoko stoi, a my musimy wprowadzać ją do codniowości, by status zagrożonego języka zamienił się w status języka używanego co dnia. Jak to zrobić? Ja wam powiem. Słuchajcie, my musimy być jak pszczelarze. Widzę szkolnych, jak nam jest żyta, ja wiem, że my w szkole musimy być tak sangłowym, turystnym prowadnikiem, dekoratorem wnętrz, dozyryczką po polsku pielęgniarką, musimy być i śpiewyką, tujcerzą i wiele innych rozmaitych warków, a jedzi są wam gydą, że my musimy być jak pszczelarze. Jo, bo pszczelarz musi mieć starego swojej pszczoły, a naszymi pszczołami są nasi szkołownice. To oni po prawdzie mają wydać najbelniejszy, najsmaczniejszy miód. Ja ci mamy dzieł, że woni kasiewścigłego języka co dnia. Najlepszy miód, my ten pszczelarz, co my starał o swojej pszczoły i jego robota jest dla niego najważniejsza. Ale pszczelarz nie jest
my innych pszczelarzy. My wspiercy w rozmaitych stowerach, ale przede wszystkim musimy mieć wspiercy z góry przez wieldzie, bo dla niego wiodro jest najważniejsze. Masz szkolni, mamy zdebły lży, bo nam wystarczy ta płemłec z góry przez małą letra w postaci detków z ministerstwa czy z samorządu. Belnym pszczelarz musi sobie zdawać sprawę z zagrożeniów, a czy je nazwie, to bardzo mogą znaleźć rozwiązania. My musimy zrobić tak samo. Pierwsze, współrobota z samorządami. Teraciasną odpowiedzialność za przetrwanie Kasiep ścigłe ponoszą samorządy. Tam, gdzie wójtowie, burmistrzowie, starostowie, prezydenci miast są zaangażowani we wprowadzenie Kasiep ścigłe języka, gdzie wspierają inicjatywę dyrektorów i szkolnych ze swoich szkół, tam prawdę je widzę, że Kasiebi znajdzie na Wiżawę. My to widzimy też w liczbach. Wiemy, jakie dzieci idą za późnym dziecka. Wiemy, że te dzieci są w łeglowi pole dziecków płetrze poświatowych. Idę to, by wspierać rozmaite kasiepści szkołowe inicjatywy swoich dyrektorów i szkolnych dla przetrwania kasiebizny. Jak? Choćby detkama na doskonalenie Warklewi, na rozmaite wyjazdy, konferencje, studia swoich szkolnych. Dopierze cię im dzemy miele szkolnych dobrze wyposażeni w kompetencje językowe i dydaktyczne, możemy gadać we wprowadzeniem Kasiep ścigłe do codniowości. Śnieniem organizatorów, moim też, było to, żeby dziś w łaperze bałtyckiej we Gduńsku, tu Enai, mogła wystąpić Danuta Stenka i gadać po kasiepsku. To je achtnienie nasze roboty i to co dzieje. Łapera łela błysky i łela samorządu w uczestniczeniu szkolnych Kasiep ścigłe niech najdzisu będzie jak najwięcej. Dregu wspiercy, dredzi wspiercy, detkama na wanodzi uczniów. Są samorządy, w jakich uczniowie raz na miesiąc wyjeżdżają na wanoga w ramach tak zwanej trzeciej gładzenia uczblewi. Wyjeżdżają za decki samorządu. Nie ma bylniejszej sposobności, jak uciec co Kasiep ścigłe, buten szkołę. Czyli widzimy szkołownika, który przejedzie do Muzeum Słowiści w Klukach. Łeszmaki, chleba z pieca i kwasnej mleka i windzie do checie Słowińców, to łyn chce wiedzieć i być w więcej mylach, łyn chce wiedzieć więcej. Czciewiertni samorządowcy, dywaj ta detci na wanodzi, to je bardzo brykłewni. Trzecia sprawa. Detka ma nauczyć błewnić i pomocy dydaktycznej i wyposażenie uczbłewich zalów i biblioteków. Są na tej zale szkolni, co pamiętają czasy, kiedy materiały do nauki Kasiep ścigłe trzeba było sobie przerychtować samemu. Teraz, dziś dnia, my mamy wybiór jak na Złotych Tarasach we Warszawie. Bardzo ważne jest, żeby szkoły, biblioteki, kasiepści zale były belno przerechtowane, bo wtedy ten szkolny szkołownik będzie miał z czego ta wiedza czerpać. I powiem to jeszcze raz, ale po polsku. Obecnie odpowiedzialność za przetrwanie języka kaszubskiego ponoszą samorządy. Więcej, przyszłość języka kaszubskiego zależy od zaangażowania samorządu w jakość nauczania języka kaszubskiego. Szkolny dyrektor może chcieć wiele, ale nie zrobi nic bez wsparcia i bez współroboty z wójtem, burmistrzem, starostą czy prezydentem. Dla tylu błędni, szkolni, młodzi w nas, czciewiertni przedstawcy samorządów, ja cię bardzo nisko sokłyniu.
Miejta stara, najważniejsi kulturowi dziedzictwo na tych ziemiach. Wspieraj ta swoich pszczeliziów kasiepściego języka. Rozwiązaniem jest też współrobota z dyrektorami szkołów. Tu krótko. Każdy dyrektor w szkole w pomorskim województwie nie jest ważny, czy to jest Gdyńsk, Puck, czy Brusa, czy Kłaszczyzna, Lepienice, Wielgowies, czy Sławści Krys. Każdy dyrektor szkoły w pomorskim województwie musi mieć starałe szkolnych do kasiepścigła. Ja wiem, że to nie jest lekka sprawa. Ja uczę w spodlecznej szkole numer 2 w Słupsku i umieja 5 szkolnych. To nie jest wielka szkoła. 370 szkołowników. Wiele z tych 5 szkolnych jest krwi Ignatów. Leje pozdrówka dla moich szkolnych, bo to są dysonatizale. Zachęcba ze strony dyrektora do tego, żeby so sztyłcec w kasiepściem cierenku, łed tego zanelegę. Ale nie wystarczy mieć jednego szkolnego. Najlepiej by było ni 2, albo i 3. A my, dyrektorzy, wiemy, jak to zrobić, do motywacyjny dodywk. Wszyscy znajemy, jak to można zrobić. Druga sprawa to klasy w profilu kasiepścim. To, co sprawdzę nawet w Słupsku. Ci szkołownice od pierwszej klasy zaczynają uczbę klasy w profilu kasiepścim, oni to cygną do 8 klasy, a my wiemy, jakim umejwer w 6, w 7, 8 klasy, gdzie nasze szkołownice są wypisują z kasiepścigła. Klasy w profilu kasiepścim mogą to nam ułatwić. Lubetni dyrektorze, wspierajcie swoich szkolnych. My tam w swoich szkołach najlepszy miód, bo wasi szkołownice gadają po kasiepsku, dzanka najlepszym pszczelarzom szkolnym od kasiepścigła. Rozwiązaniem jest też współrobota ze starszymi. Szkołownik dostał 31 stremiennika, pamiętaj o nowych przepisach, wniosku nauczanie kasiepścigła. Idzie do domu i mama pyta, a co to jest? No, ja bym chciał chodzić na język kaszubski. A za czym? Lepiej na basen, na karate, na anielski język? Za czym te pójdziesz na ten kasiepski język? To co nie je brekłewni. Jemu w szkole co roku tacie gytci. Ta mama nie wie, że kasiepści je wyrtną uczbą, że będą wanodzi, chłecle jedna w roku, że będą uczbłewnić za darmłeka, że na kasiepścim płezny historia, kultura i język swojego regionu. Gdzie nas są może dowiedzieć? Łeno są może dowiedzieć od szkolnego i od dyrektora, ale nie gdzie z wywiadła w internecie, ale przepłetkaniem tacim w czterołecie albo płetkaniem prze zędzeniem wychowawców ze starszymi. Starsi muszą się dowiadywać od nas o takich sprawach, bo inaczej starsi nie będą tego wiedzieć. Ima trzeba płydawać zwiadła, jak pszczelisz płydywy cekrowi syrop swoim pszczołom do ula. Nasz szkołownik i jego starsi muszą gadać tym samym języka, co ma szkolny, dyrektorzy i samorządowcy. By na pytanie, a za czym uciec so kasiepściego języka, uciec odpowiedz, by uchlewać najpiękniejszą na świecie mlewa, kasiebizna. Starsi naszych uczniów muszą od nas uciec, jak być pszczelarzem kasiepści mlewa. I czwarta sprawa, ostatnią. Rozwiązaniem jest płemyć skórę. Naim i naszych szkołowników śnieniem jest, by uczby kasiepścigłe mogły być realizowane w 1/3 wszystkich uczbów
buten szkoła. To je łebcia zwanogów, warkłewniów, rozmaitych wyjazdów i zędzeniów. Dregu sprawa. Nową podstawa programową do Kasiepścigła musi odpowiadać coraz potrzebom nowego systemu. Trzeci, powstanie przy Ministerstwie Edukacji Narodnej karna do spraw Kasiepści edukacji. I trzecia sprawa, wymaganie od organów prowadzących szkołę corocznych sprawozdań wpływów z płetrzy poświatowych i kosztów poniesionych na Kasiepści. I taci wiadła trzeba by dać do publicznego pozdrzatku. To wielgot chciał uciec z Kasiepścigła języka. Ma szkolnie od Kasiepścigła, każdego dnia robimy co z wieldzigła. Mamy starały to, by kasiebizna, jak je języka zagrożonym wymrzeniem, żeby ona przetrwała i nie zginęła. Szacuje się, że ciej wymrze ostatnią kościoła na tym świecie, to nama ledzą zostały 4 lata życigłe. Słuchaj ta, wiele lat mdzedirowała kasiebizna, ciej nasi szkołownicy przestaną gadać po kasiepsku i Niemcy tego kasiepścigłe w szkole. Pszczoły, maleńciłe wady, zapalają aż 90% rozcenów. Taką samą procentową odpowiedzialność je na naszych szkołownikach, bo oni już zaś czasu mogą być tima, co będą gadać z wysoka i to bandze po kasiepsku. Miejmy wzajemną łysę starań. Wspierajmy się w naszych działaniach. Ma szkolny, dyrektorze, organy prowadzące szkołę, polityczni, społeczni i zrzeszeniowi dziejerze, bo młodź je w nas. Dziękuję bardzo.